Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat hidayah, taufik dan inayahnya sehingga kita bisa kembali melaksanakan kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam marilah selalu kita ucapkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, kerabat, pengikut dzurriyyat beliau sampai hari kiamat, yang mana dengan berkah beliau kita dijadikan oleh Allah sebagai sebaik-baik ummah. Dan sebelum ulun bacakan kitab pada malam hari ini, terlebih dulu ulun banyak-banyak ampun maaf, minta halal minta ridha lawan pian-pian marataan. Kalau nanti dalam penyampaian ulun terdapat kesalahan, kekhilafan, maka ulun banyak-banyak ampun maaf, minta halal minta ridha lawan pian-pian marataan. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita akan memulai Kitabus Sa'adah fit Tauhidil Ilahi, kitab tauhid yang mudah-mudahan kita mendapatkan keberkahan di dalam kehidupan dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain waj'alna wa iyyakum wa iyyakunna minal ulama'il 'amilin waj'alna ya rahmanu ya rahimu min awliyaikal muttaqin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala as-sa'adata fi kamalit tauhidihi wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasulihi wa ala alihi wa sahbihi al-muqirrina birisalatihi. Dengan menyebut nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang, jar guru tak pilih kasih dan tak pandang sayang. Sama ada orang beriman atau kada beriman, tetap Allah Ta'ala beri rezeki. Sama ada orang itu taat atau maksiat, tetap Allah beri rezeki. Tetapi bagi orang-orang yang taat, orang-orang yang beriman, itu akan diberikan Allah Ta'ala lebih daripada orang-orang kafir. Bisa kaina di dunia, labihannya itu bisa kaina di akhirat. Nah, jadi kita jangan merasa kecil hati melihat orang kada beragama Islam pina nyaman-nyaman hidupnya, ekonominya, hartanya, kesehatannya nyaman-nyaman. Nah, kita jangan memandang yang demikian, karena Allah sudah memberikan contoh lawan kita. Kayak apa nyamannya Fir'aun. Fir'aun tuh mulainya lagi halus nyaman tarus. Fir'aun tuh mulai sakit setelah memusuhi Nabiullah Musa alaihi salam dan Nabiullah Harun alaihi salam. Nah itu nang Fir'aun mulai kada nyaman tuh. 400 tahun Fir'aun tuh nyaman benarnya hidupnya. Nah, jadi itu jangan jadi ukuran kita. Seluruh nabi-nabi Allah, seluruh rasul-rasul Allah, itu mereka diuji oleh Allah dengan perkara-perkara dunia. Bahkan ada di antara nabi Allah yang dibunuh, bahkan dikejar sampai ke sawat kawin, hidup penuh dengan penderitaan dan kemiskinan dalam masalah duniawiyah. Maka dunia ini jangan jadi ukuran. Banyak rajin kita mendengar, untungnya jah anak si anu bagawi di anu, padahal gawiannya itu membuka aurat, padahal gawiannya di tempat maksiat. Itu ngarannya ujar para ulama kada untung, malah itu buntung. Bal tu'thiruna al-hayatad dunya, mereka lebih memilih kehidupan dunia. Wal akhiratu khairu wa abqa, padahal akhiratu jauh lebih baik dan kekal abadi selama-lamanya. Lalu dimulai sudah dengan bismillah. Coba lihat. Alhamdulillahilladzi ja'ala sa'adah. Bermula segala pujian itu hanya berhak untuk Allah. Segala jenis pujian-pujian itu hanya milik Allah. Nah, maka kita kada pantas untuk dipuji.
karena kita punya aib masing-masing. Kalau seandainya orang tuh memuji kita, pada hakikatnya inya memuji sang pencipta, ialah Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena mulai ujung rambut kita, mulai ujung kaki kita, harta yang kita miliki, keluarga yang kita punya, jabatan yang ada, semuanya itu hanya adalah titipan dari Allah yang kita hanya diberi hak pakai, bukan hak milik. Kalau seandainya Allah memuji kita, maka Allah kirimkan hamba-hambanya yang memuji kita, tetapi kita kada himung atas pujian tersebut. Kan haram hukumnya bila kita maambung memuji orang, nang orang tadi bila kita puji inya sombong, inya himong, inya ujub kena, inya riak kena, inya sum'ah, tu haram kita memuji. Haram. Maka ketika kita paham segala pujian itu hanya untuk Allah, ketika kita dipuji oleh manusia, maka kita sampaikan hati kita bahwa mereka pada hakikatnya kada memuji kita, mereka memuji Allah Subhanahu wa taala. Nang inya memuji itu pulanganna, inya kada kawa memuji mun Allah taala kada menghendaki. Lalu habis kisah pun Allah. Lalu orang ni dipujikah, nampakah, dihinakah? Pujian, hinaan itu sama. Tetapi orang-orang yang dihina ketika sedin sabar, dihina sabar sedin, karena Allah Ta'ala muliakan, karena Allah angkat, Allah tinggiakan. Sudah banyak contohnya di alam semesta ini, mulai tumbuh-tumbuhan sampai manusia. Ketika mereka dihina, ada suatu saat Allah Ta'ala muliakan. Jadi segala puji itu hanya milik Allah. Maka kita ini hidup bagi orang nang bertauhid, kadusah gin mencari tu pujian manusia, karena mustahil kita itu hidup hendak barataan manusia itu memuji kita, itu mustahil. Jangankan orang lain, kadang dang sanak seorang gin bisa nyambati kita. Jangankan orang jauh, kadang di dalam rumah kita, jiran kita bisa menghina kita. Maka pujian dan hinaan itu bagi orang-orang yang ahli tauhid menjadi ladang amal ibadah buat sidin. Orang memuji sidin bertambah syukur lawan Allah, alhamdulillah jasidin. Orang menghina jasidin wajar aja, nangaran aku nih pantas saja dihina, sabar sidin. Jadi sidin inya menghina aku tuh kadang tahina aku sebujurannya, inya menghina nyambati aku nih jasidin, pada hakikatnya nyata sambat Allah Ta'ala juga. Nah ini rajin nang bila kita sambati, kita hina mangatulahani, dibulikakan sidin, dibulikakan sidin. Nah ini nang bahaya. Kenapa? Karena bagi sidin hinaan dan pujian itu sama. Ujar sidin, aku kada makan lawan makhluk juga, aku kada betuhan lawan pujian juga, aku ni betuhan lawan Allah, jar sidin. Nah lalu sidin senyum ya. Kenapa? Karena orang nang mahina itu jari sidin ladang ibadah dasan aku, kada lapah-lapah aku baamal baibadah. Makanya ujar para aulia, kada sah orang tu jadi wali Allah mun kada 40 ikung dulu paling sedikit orang nang manyambati sidin. Nah tata jadi orang jadi wali itu minimal 40 orang dulu mahina lawan sidin, lalu kena jadi kekasih Allah Ta'ala tuh. Apa jasidin? Alladzi ja'ala sa'adata fi kamali tauhidihi, yang Allah Ta'ala telah menjadikan keberuntungan pada kesempurnaan tauhidnya.
Jadi kitab ini ngarannya Kitabus Sa'adah, kitab keberuntungan. Mafhumnya nafa, orang nang tauhidnya bujur dia akan mendapatkan keberuntungan dunia dan akhirat. Orang nang tauhidnya bujur, walaupun waktu di dunia dihina orang, waktu di dunia banyak penyakit, waktu di dunia banyak masalah, waktu di dunia banyak musibah, bahkan orang menjauhinya, tapi tauhid sidin bujur lawan Allah Ta'ala, itu lambat laun pasti sidin mulia. Sudah banyak yang Allah Ta'ala contohkan, alladzina min qablikum, orang-orang yang sebelum kalian. Banyak Allah berikan contoh. Di antaranya bagaimana Nabiullah Ayyub alaihi salam, yang dulu pengikut sidin, murid sidin, memuji, memuliakan sidin dikala sidin banyak punya binatang ternak, dikala sidin banyak pahumaan, bahasa kita kebun. Di saat sidin punya istri dan anak keturunan, di saat sidin sehat wal afiyah, tapi Allah Ta'ala berikan ujian. Anak sidin meninggal, bini sidin meninggalkan, harta sidin habis, binatang ternak matian, kebun terbakar, awak pulangan, uyuh, kering, dikucilkan, diandak di dalam guha, satu tempat nang orang jangankan beparak mendengar ngaran Nabi Ayyub aja sudah jijik. Di saat itu, tapi bagaimana ketauhidan sidin kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bagaimana beliau tetap memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena syaitan diizini oleh Allah mengirim penyakit lawan Nabi Ayyub, tapi jangan, pertama lidah dan hati sidin, otak sidin tuh jangan sampai sidin diganggu, dikirimi penyakit, sehingga hati sidin, lisan sidin, pikiran sidin tetap berzikir kepada Allah, tetap mengingat Allah, tetap bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan sebahagian riwayah, nih ada beberapa riwayah, ujar bini sidin sadang dah berdoa lawan Allah Ta'ala sekira sembuh. Ujar sidin, berapa tahun aku gering, banyak bahasa kita 12 tahun dah bian gering. Ayo bayangkan, maka penyakitnya itu kada gegempangan nih, luluh awak sidin tuh, ampun maaf ada hulat nang keluar. Ini bukan menghina akan sidin, tapi ini meninggikan derajat sidin. Kada gegempangan sakit mah igut padihnya nih toh. Bahkan sidin buang hajat tuh diangkat, senyum ya sidin. Ujar sidin, aku sehat berapa? 17 tahun. Sidin masih lawas sehat lagi aku daripada aku gering. Supan sidin, aku berdoa lawan Allah minta sembuh. Allahu Akbar. Ini ketauhidan sidin. Akhirnya apa kabar? Apa kabar? Allah mulia akan sidin, Allah istimewa akan sidin. Bagaimana Nabiullah Musa ketika sidin sabarnya menyelamatkan Bani Israel, 40 tahun perjalanan dari negeri Mesir menuju Palestina, kada gagampangan 40 tahun berjalan itu. Bahkan beliau dicemooh, dicaci maki, dihina, tapi sah lawan anak bini sidin. Bagaimana kaum sidin mengkhianati, menyembah ijil, anak sapi. Sabar Nabi Musa, Masya Allah, Allah muliakan. Kalau kita perhatikan mulai zaman Nabi Adam sampai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka sidin-sidin teguh dalam ketauhidan, Allah berikan keberuntungan dunia wal akhirah. Begitu juga para wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala, mereka teguh dalam ketauhidan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cacian, hinaan, makian, musibah, penyakit, masalah yang mereka hadapi, maka masalah itu, ujian itu, penyakit itu maulah tambah sedin kuat tauhid lawan Allah Ta'ala. Lalu kita kayak apa leh? Sekira musibah, penyakit yang kita hadapi itu
maulah kita tambah keimanan lawan Allah. Sebuting dulu ingatakan jadi guru, kita diberi Allah Ta'ala penyakit. Nah, lalu sangka baik lawan Allah. Mungkin dari penyakit inilah tiket aku ke surga jisidin. Penyakit inilah jalan ke surga. Penyakit inilah nang mahapus dosaku. Penyakit inilah nang kaina menyamanakan keluar rohku dari batang tubuh. Sebuting yajar orang bahari bisa-bisa kita ai membulik-bulikakan hati lawan Allah Ta'ala. Nangaran as-sa'adah, keberuntungan ini kada dipandang dengan mata zahir. Kadangkala banyak orang yang kita anggap orang itu untung, tetapi di akhiratnya rugi. Contoh, ada orang yang begawi siang malam, ampun maaf, ada orang menggawi yang melanggar hukum Allah Ta'ala. Misalnya isidin bila tulak mencari iwak bulihi 2,5 juta semalaman. Mencari iwaknya ini tak salah, udah. Caranya maan dapat iwak tuh salah. Jadi ujar nang kawan, untungnya lih si anu tuh semalaman bulihi mencari iwak 2,5 juta. Nah, ini untung pada zahir. Karena pada pandangan syariat itu kada untung ngarannya, rugi. Maka kita kada boleh. Bahkan ujar ulama tasawuf nih, mungkin ulun pun kada kau maamalakan. Kenapa ujar ulama tasawuf? Bila kita setahunan tuh kada ada gering jisidin, jangan alhamdulillah. Kan? Tuh ulama sufi ini pampihan nih. Kan jangan jisin alhamdulillah kam ja aku setahunan ini sehat bener awak kada ada begering-geringan aku. Jangan ujar ulama tasawuf. Kenapa? Karena ujar ulama tasawuf dan ulama tauhid, bila kita kada garing tu tanda Allah Ta'ala kada sayang. Bila Allah Ta'ala kada sayang berarti kada untung. Dalilnya banyak, di antaranya idza ahabballahu abadan ibtalah. Sebuting hadis belum lagi hadis yang lain. Jadi sini jangan di alhamdulillahi nang secara zahiri itu untung, padahal secara hakikah, secara syariah itu kada untung. Kan? Itu aja dan kadang maulah kita taungut. Alhamdulillah kam ja aku malam semalam dapat serangan pajar 1,5 juta. Jangan alhamdulillah gitu punai. Jangan alhamdulillah ngito. Jangan. Nauzubillah summa na'udzubillah. Mudahan kita diberikan Allah keberuntungan dunia wal akhirah, kabul hajah dunia wal akhirah, mati beriman, husnul khatimah, masuk surga bigaini hisab, berkumpul bersama Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ampun maaf, minta halal, minta ridha. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya hayy ya qayyum ya badi samawati wal arham rahim. Allahumma ighfir lana dhanbana wa lidina wa ma qama ba'ana shukran. Wa la jam'an maqnin qnatan muslimin wa muslimat rahman wa rahman rahim. Allahumma ij'alna waj'al 'aladana min ahlil 'ilmi wa min ahlil khair wa la taj'alna wa iyyahum min su'inaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma ارزقنا فهم النبي حفظا من سنهم الملائكة من قلب الرحمن الرحيم. اللهم ارزقنا علما نافعا برحمن الرحيم. اللهم سلمنا من آفات الدنيا والآخرة وفتنتهم إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان الله الحمد لله.